Artis. Oh iya, udah bener gua tadi ya. Iya, kenalin. Ya siapa ya? Rido Roma. Oh, ternyata bener kalian biskuit Roma. Itu mah biskuit Khong Guan. Oh iya, kembali ya. Ya. Pantun, Bang. Oh, pantun. Bang, kalau emang pentil jamu gurunya buat protokan lontar aja berbilik si burung merpati. Maksudnya? Lalu kata abang nih Ari, Bang Rion datang kemari lantaran urusannya apaan? Udah barang tentu, nih Ari, Bang Rion, ame rombongan mau masuk ke dalam pelaminan lantarannya jatuh hati. Bang, buat masuk ke dalam pelaminannya kalau gampang. Terus? Ada syaratnya, Bang, sanggup? Waduh, dari A sampai Z gua penuhin. Bang, kalau emang lontarnya berbilik si burung merpati, berkepak gelang angin sampai kampung Cibatu. Kalau Bang Rion dan rombongan mau masuk ke pelaminan si jantung hati, nih Bang Rion kudu langkain saya punya jawara palang pintu. Eh, apa lu kata, Bang? Langkain! Ini abang semua pada selonjoran, bergolakan satu persatu. Lu kata gua mundur. Apa tadi lu langkain? Coba main pukul. Bang goreng, coba main pukul. Awas, isi lu gendut. Eh, lu bisa gini tangan busuk lu. Eh, nah dulu tadi katanya lu datang kemari ada jawara. Ini Kau pentil limo. Angkat. Eh bang, bapak gua di Tanjung Pati ada perahu lurus jalanan. Berapa banyak jago yang mau kejar mati? Ini dia jurus pukulannya. Musik. Ngomong, Teh. Itu baru depan belum belakangan. Tuh, Bang. Jawaranya muter lebar amat. Bagaimana? Apanya? Jawara barusan bang banget kayak kalong. Jurus. Jurus. Jurus itu. Oh jadi kalau mau masuk ke dalam pelaminan sini kudu jago main pukul. Kudu jago main beksi. Kudu jago main silat. Kudu jago main pukul. Oh begitu. Itu yang juragan Bang bocah. tadi kalau kata bang kepak hilang anginnya sampai kampung Cibatu mampir bertamu jamuannya si kue putu. Maksudnya? Kalau emang persyaratannya kudu ngelangkahin abang punya palang pintu, nih saya juga udah siapin jawara yang nomor kutu. Satu. Eh bang, kebun nanas jangan lurus ke kampung rawa, beli semangka. Kalau saya udah jalan jurus, anak perawan pada suka. Mau ngapain? Suka ditakin. Santai dekat bapak. Stop. Ntar pada kumpul lagi. Ya, tuh. Ya, tuh. Bola. Selengkat sama dia bang lu kata main bola. Nyelengkat aja lu. Juga apa lu lawan jagoan Bang Rion aja lu pleset lu. Aku bercanda bang, bercanda. Terusin. Bercanda gua. Terusin. Gua terusin. Ya. Mana lawan gua? Nah, ini gua. Oh jadi lu lawan gua? Iya, ngapa? Eh bang, gua punya pantun buat lu. Mari biar banyak. Eh bang, kenang-kenang si gambang kromong, gendak sambut bertaruh, gua kebrek-kebrek. Eh bang, lu di depan gua jangan sombong, jangan songong, gua ngeliat tampang lu tuh kayak anak tokek. Apaan? Anak tokek. Oke. Eh bang, kalau emang lu sambut taruh pukul plek, rapat prepet, bunyi trompet. Ada tampang lu tuh yang kayak apaan? Kayak anak tokek. Kayak tekek, tapi banyak bang. Inces sini pada pelet. Apaan bang? Inces, Inces. inces. Oh inces mah yang ada di mulut. Itu yang di mulut tuh. Itu mang inces bang. Itu yang di mulut kan ngiler ngiler. Inces, inces, Iler bang itu. inces. Orang sini bang ngomongnya iler. Inces mah itu tuh yang putih-putih. Iler bang, bukan ngences. Eh, berantem berantem gue. Ini dia aja ngobrol. Berantem. Eh, friend kita tutup. Rintis semuanya hitam dipasang buat perang. Hari kita berantem, kita buktiin siapa yang bakal menang. Ulang tahun besok lu ulang tahun. Bang ini kaki gua bang, lu kaki gua mulai ditarik bang. Emang yang 20 tahun yang gua kasih ilmu hilang ilmu. Udah kayak maling ayam ini bang. Coba itu. Hah? Gimana? Ini siapa yang lingkungan ya? Nyai. Lu nyai, kalau udah lingkong ya? Oh, abang lawan. Bangin kong. Enggak, gua main lawan dia, kenyang. Ya. Keluarin jawara lu. Ini gua gede banget. Oh jadi lu yang lawan gua. Gua lawan lu. Eh bang, gua punya pantun buat lu bang. Eh bang, gede-gede si pohon bidara. Tuh pohon bidara di tanjung paku. Eh bang, gua pengen nanya. buku. Kasih tahu, Bang, kasih tahu, Bang. Bukan mini buku. Ini. Boleh makan makinan parah. Eh bang, gua juga punya pantun belum. Wah, respon. Tingginya tinggi, si pohonnya bidara. Batangnya besar, gua bang pikul-pikul bang Singa. Eh bang, gua juga di sini kepengen tanya. Itu bibir atau ujung pacul? Pantun bener. Eh bang juga iya. Eh bang, beli kentang pikul nantang.